Hello, everyone. Tov zorqv yietc zungv gorx-youz dorh muoz. 찬송 너무 아름답습니다. The beautiful hymn of the Lord is so beautiful. 성경 말씀 읽겠습니다. Baaux nzung ceng Ziouv nyei nzung za'gengh longx haic. Yie tov doqc Ging-Sou. 사도행전 27장에 있는 말씀입니다. 8절부터 읽겠습니다. Acts chapter 27, Gong-Zoh Sou 27 zaang. 찾으셨으면 읽겠습니다. If you found it, I'll read it. Tov lorz duqv buatc liuz, yie tov doqc yiem 18 yiemc. 에스더가 이튿날 사공들의 짐을 바다에 풀어버리고 Nzauh jieqv corc niouv jienv nzangv. Da'nyeic hnoi ninh mbuo ziouc zorqv huox guangc wuov koiv. Aengx taux da'faam hnoi ninh mbuo aengx zorqv deix nzangv nyei mbuoqginc guangc, guaengx guangc koiv aqv. Duqv ziex hnoi yie mbuo maiv buatc mba'hnoi, maiv buatc hleix cuotv, domh nziaaux corc mbuonc jienv seix nyei. Yie mbuo maaih lamh hnamv duqv njoux maengc cuotv nyei jauv baac mi'aqv. Ziex hnoi zuangx mienh maiv nyanc haaix nyungc, Baulo ziouc souv jienv ninh mbuo mbu'ndongx gorngv, Zuangx gorx-youz aac, se gorngv meih mbuo muangx yie nyei waac, maiv cuotv Gilitv wuov norm koiv-nzou nor, mbuo maiv zuqc buangh naaiv deix sic hoic mbuo guangc ga'naaiv camv. Hnangv haaix yaac baac, gunv bungx dingc hnyouv meih mbuo maiv maaih yietc dauh haih zuqc guangc maengc kungx guangc naaiv poux nzangv hnangv. Weic zuqc dongh yie benx ninh nyei yaac buoqc zaangc nyei Tin-Hungh. Maaih dauh ninh nyei fin-mienh a'hmuangx daaih souv jienv yie nyei ga'hlen. Ninh gorngv, Baulo aac, meih maiv dungx gamh nziex. Meih hnangv haaix nor oix zuqc mingh souv jienv Lomaa domh ziuh hungh nyei nza'hmien. Tin-Hungh oix weic meih bun yietc zungv guangc nzangv nyei mienh duqv maengc cuotv. Zuangx gorx-youz aac, gunv bungx hnyouv maah! Yie sienx Tin-Hungh, ninh hnangv haaix nor gorngv, za'gengh oix hnangv wuov nor zoux. Mv baac mbuo nyei nzangv zungv oix zuqc biu mingh dox mbuo guangc yietc norm koiv-nzou. Taux 14 hnoi wuov muonz, yie mbuo nyei nzangv zuqc nziaaux mbuonc mbiouh mingh mbiouh daaih nyei yiem wuov Me^di^te^le^ni^en Koiv. Ndaamv muonz nyei dorngx nzaangc nouh haiz hnangv nitv mbienx fatv deix aqv nor, ninh mbuo ziouc longc diuh hlang ndoh jienv ga'naaiv hniev nyei bungx njiec ndorqc mangc gaax ndongc haaix ndo. Buatc maaih 20 zaamh ndo yietc zaamh. Ninh jiex ninh mbuo aengx ndorqc yietc nzunc buatc 15 zaamh ndo. Ninh mbuo gamh nziex nzangv haih nziangc zuqc la'bieiv, nzangv nzaangc nouh ziouc bungx biei norm zuic nzangv nyei ga'naaiv yiem wuov nzaangc dueiv zuic jienv. Mangc maiv duqv lungh gaanv njang aqv. Nzaangc nouh hnamv oix biaux ziouc zorqv nzaangc dorn bungx njiec koiv zoux hnangv oix bungx nzangv m'nqorngv nyei ga'naaiv zuic jienv njiec mingh. Mv baac Baulo gorngv mbuox baeng-bieiv caux baeng, Se gorngv nzaangc nouh maiv yiem naaiv nzangv nor, meih mbuo maiv haih duqv njoux. Baeng ziouc haav ndutv ndoh nzaangc dorn nyei hlang bungx guangc mi'aqv. Lungh aav lamh deix njang aqv. Baulo kuinx zuangx mienh nyanc deix ga'naaiv. Ninh gorngv, Duqv 14 hnoi aqv, meih mbuo maiv nyanc maiv haaix nyungc. Hnangv naaic, yie kuinx meih mbuo oix zuqc nyanc naaiv deix ga'naaiv cingx daaih haih duqv maengc cuotv. Meih mbuo gorqv-mienh nyei ba'biei liemh yietc diuh maiv zuqc mietc. Gorngv setv, Baulo ziouc zorqv njuov daaih souv jienv zuangx mienh, laengz zingh Tin-Hungh ziouc maeqv daaih nyanc. Zuangx mienh haiz hnyouv longx deix yietc zungv ziouc nyanc aqv. Yie mbuo yiem nzangv nyei mienh yietc zungv maaih 276 laanh. Dauh dauh nyanc beuv ziouc bienh mbiauh guangc wuov koiv oix bun nzangv heng deix. Lungh njang daaih maiv maaih haaix dauh zieqv duqv wuov norm dorngx, mv baac ninh mbuo buatc maaih norm wuom-gorqv maaih sai-ziou yuonh nyei, kuh cuotv nyei, ziouc dingh oix dorh nzangv cuotv wuov norm dorngx. Ninh mbuo ziouc hatv dangx zuic nzangv nyei ga'naaiv guangc, aengx jaiv nqoi nzangc-mbietc nyei hlang. Ninh mbuo aengx corng jienv nzangv m'nqorngv nyei ndie buangh bun nziaaux mbuonc hungx jienv mingh cuotv wuov bienx. Mv baac mingh gau, nzangv buangh zuqc wuom gapv. Nzangv m'nqorngv nziangc zuqc sai-ziou ndui gorqv jienv, maiv haih mingh. Nzangc-dueiv ziouc zuqc wuom niouv huv mi'aqv. Baeng hnamv oix daix guangc zuiz mienh nziex ninh mbuo haih ziouc wuom biaux mv bei. Mv baac baeng-bieiv oix liouh Baulo ziouc maiv bun ninh mbuo daix yietc dauh. Ninh heuc haaix dauh haih ziouc wuom, gunv tiux njiec wuom ziouc cuotv wuov mbienx aqv. Haaix dauh maiv haih ziouc wuom oix zuqc qam ndiangx-benv fai yiem nzangv haih mbiouh nyei ga'naaiv ziouc cuotv mbienx. Hnangv naaiv yietc zungv ziouc cuotv mbienx, maiv zuqc guangc maengc. Yie tov doqc Ging-Sou ndaauv nyei zeiz nyei fai? Doqc nor hiuv duqv oix zuqc dingh haaix, yie doqc ziangh douc. Baulo zunh kuv fienx bieqc Aa^sie Deic-Bung. Ziouv nyei Singx Lingh zanc-zanc zoux bun Baulo nyei hnyouv hungx nzuonx Aa^sie Deic-Bung. Aa^sie Deic-Bung dongh naaic, yiem naaic wuov tongx nyic gih dongh ih zanc nyei ziangh hoc. Ih zanc zuqc nziaaux mbuonc jienv mingh, maiv hiuv duqv oix zoux naaiv haaix. Weic zuqc lungh muonz zanc mbeix buatc maaih dauh Maa^si^nduaan nyei mienh daaih tengx bun. Ih zanc ninh mbuo oix hungx jienv mingh se Maa^si^nduaan, buangh zuqc domh nziaaux za'gengh hlo. Domh koiv gu'nyuoz mbu'ndongx naaic maiv maaih domh nziaaux hlo duqv ndongc naaic. Gorngv hungh heic, yangh mbuo nyei jauv mingh se ndau wuov zanc-zanc buangh zuqc nyei kouv hnangv mbuo nyei maengc buangh nyei sic. Ging-Sou nor gorngv bun mbuo buatc taux muonc nyei, ninh mbuo mingh taux Lomaa Zingh se hnangv haaix nor. Baulo zunh kuv fienx yiem Lomaa Zingh. Yiem Lomaa Zingh nyei mienh maaih camv nyei zipv duqv njoux. Naaiv se maiv zeiz yietc diuh gouv. Naaiv se yiem naaic Lomaa Zingh nyei hungh diex baav maiv bun sienx Yesu. Dongh naaic maaih deix sic cuotv. Dongh naaic se maaih yietc buo buonc baeqv mienh nor sienx Ziouv Yesu. Dongh naaic yiem Lomaa zunh kuv fienx mingh taux yiem Aengx Guoqv aengx mingh taux Ngaa. Ih zanc se gorngv se buonc taux Baulo mingh zunh nyei kuv fienx. Dongh mbuo nyei jauv mingh nyei yaac mangc duqv buatc taux longx nyei yiem naaiv. Maaih norm guoqv heuc Ki^li^baa^di, maaih norm koiv-nzou faix nyei. Ninh mbuo norm guoqv mangc buatc mba'hnoi cuotv yaac hnangv cuotv gu'nyuoz koiv ndortv. Mba'hnoi muotv se muotv yiem wuov koiv. Liuz maaih dauh fu'jueiv tiux cuotv gorngv mbuox ninh nyei maa, Maa, o, mba'hnoi ndortv njiec koiv mi'aqv maah! Ninh nyei maa hlorv jienv ninh nyei dorn nor gorngv, Dorn aac, maiv zuqc nzauh. A'hmuangx ga'ndiev domh koiv naaic maaih dauh youz aiv nyei yiem naaic ninh baav jienv norm mba'hnoi. Hnoi-hnoi nor, dauh mienh aiv mienh mborqv bieqc douc nyei sin liuz, ninh nor zoux bun mba'hnoi aengx faaux daaih, aengx njang. Ih zanc nor deix mienh aiv mienh nor yiem naaic gu'nyuoz zoux gong. Njang hnoi lungh ndorm njang, mba'hnoi ziouc cuotv. Weic zuqc naaiv se yietc diuh gouv yiem Kilibaati Guoqv. Ging-Sou nor gorngv taux bun mbuo, bun taux mbuo buangh nyei sic hnangv haaix nor. Maaih yietc nyungc bun mbuo buatc taux wuov deix maaih deix yiem jienv ndiangx-benv fai maaih deix yiem wuov deix nzangv huv nyei baav jienv. Mbuo gorngv kanh nyungc diqv dien, maiv maaih yietc nyungc haaix dauh nor ndortv njiec koiv nor daic. Yiem mbuo ziangh, mbuo zunc kuv fienx, mbuo buatc taux kuv fienx za'gengh mbuoqc horngh. Yietc zungv mienh mingh leiz-baaix dorngh, ninh mbuo zanc-zanc hnamv ninh mbuo se zuiz-mienh ziangh nor kouv, mbuo nyei zuiz nor duqv guangc nzengc. Ih zanc nor Ging-Sou nor oix gorngv bun mbuo, bun mbuo duqv bieqc taux tin-dorngh nyei guoqv. Maiv zeiz gorngv maiv buangh zuqc kouv. Mv baac Ging-Sou nor gorngv taux bun mbuo hnangv haaix hiuv duqv jauv faaux tin-dorngh weic Ziouv nyei en, dongh mbuo ziangh fu-sux Ziouv. Maaih ziangh hoc buangh zuqc kouv hnangv wuov nziaaux mbuonx bieqc nzangv zoux bun mbuonx bieqc nzangv waaic zoux bun ndorpc, hnangv gorx-youz dorc muoc mbuo zipv duqv njoux. Maiv zeiz nor mbuo maiv zuqc buangh zuqc kouv. Zien yiem koiv mbu'ndongx gu'nyuoz nor ninh maiv maaih nor nzangv hlo hnangv naaic. Mv baac Saadaan zanc-zanc zoux bun Baulo mingh nyei jauv mingh taux Lomaa Zingh maaih ziex nyungc aqc. Mv baac ih zanc taux naaiv diuh gouv bun mbuo buatc taux hiuv duqv jiex Baulo mingh taux Lomaa Zingh. Zien-zien nor laengz zingh Ziouv, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh zoux gong jiex bun Lomaa Zingh nyei mienh zipv duqv njoux. Ih ndorm maaih dauh dorc muoc zoux zingh ginx gorngv taux ninh zipv duqv njoux hnangv haaix mv baac za'gengh duqv en. Zien daauh nzunc dorc muoc faaux naaiv daaih zoux zingh ginx. Zien-zien yiem dorc muoc ziangh nyei maengc za'gengh nor buangh zuqc ziex nyungc kouv, mv baac yie sienx dingc Ziouv Tin-Hungh dorh dorc muoc. Yie sienx Ging-Sou nor fiev jienv gorngv hnangv naaic. Weic zuqc nor yie duqv doqc ziangx sou, yie mingh norm dorngx gemh hlang yiem Aav Gokv Ndongx, yie maiv hiuv haaix dauh. Yie dingc hnyouv mingh taux naaic zunh kuv fienx yiem naaic. Yiem naaic juov nduoh hlaax nyieqc, wuov maaih ziex nyungc yie hoqc. Zien ziangh hoc yiem naaic yie za'gengh nor kouv haic. Yiem naaic yaac maiv maaih lingh, weic zuqc maaih deix baengh hnangv. Weic zuqc ninh mbuo zuangx deix mbiauh witv yiem naaic deix baengh. Zien-zien ninh mbuo nor siou gauh nziouv deix liuz nqa'haav nor taux lungh duih mbiungc. Mv baac yie hiuv duqv gorngv weic zuqc yie daaih taux naaic fai ndaangc ninh mbuo nor gaatv mbiauh nyei ziangh hoc nor lungh duih mbiungc, weic zuqc mbiauh nor ziouc guc nyaah, weic zuqc ninh mbuo zorqv njiuv mingh japv naaiv deix mbiauh, weic zuqc zoux bun an bienv wuov deix caeng nor cauv, bun ninh faauv liuz zoux daaih nyanc. Daauh nzunc yie mingh taux naaic, weic zuqc yie dorh i mbuoqc mbiauh liuz yaac dorh 40 cin. Weic zuqc yie ziangh yiem naaic maaih camv nyungc gong Ziouv Tin-Hungh nor zoux. Yie nyei maengc yie nor mv hiuv duqv haih hiuv duqv. Maaih dauh mienh gox mienh lorz daaih taux yie nor gorngv, yie maiv baav meih, yie yaac maiv dangv meih zunh kuv fienx yiem naaiv. Mv baac maiv dungx mingh taux mienh nyei biauv dongh mienh nyanc jienv hnaangx nyei ziangh hoc, weic zuqc ninh mbuo yaac maiv cingv meih nyanc yietc piauh hnaangx taux. Se gorngv meih nor nyanc yietc piauh hnaangx nor, ninh mbuo ziouc oix zunc meih cuotv naaiv norm dorngx. Weic zuqc yie ziangh yiem naaic 6 hlaax nyieqc, yie hoqc duqv taux ziex nyungc mengh baeqc Ziouv yiem yie ga'hlen hnangv haaix nor. Weic zuqc Ziouv zoux gong bun yie hnangv haaix nor, bun yie nyanc hnangv haaix nor. Naaiv nor yietc nyungc za'gengh mengh baeqc. Naaiv se ziangh hoc bun yie nor zipv duqv njoux, maiv nauh. Yietc nyungc yie hiuv duqv sienx duqv. Yiem yie zipv duqv njoux, yie mengh baeqc hiuv duqv. Yie mingh taux mv gunv haaix norm dorngx, yie sienx dingc Ziouv Tin-Hungh yiem caux yie. Naaiv yaac yietc nyungc mbuoqc horngh. Maaih ndorm yie jiez sin, yie hnamv nor yietc nyungc hnamv cuotv za'gengh mbuoqc horngh. Yie maaih norm hnyouv, yie hiuv duqv aqv, ih hnoi Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih nyanc hopv camv. Maiv haaix dauh nor dorh nyanc hopv taux, mv baac maaih diqv dien lungh njang, maaih haaix dauh nor taux naaic, maaih haaix dauh yiem naaic gu'nyuoz nyei fai? Weic zuqc yiem wuov maengx bung laangz maaih dauh mienh lunx mienh daaih lorz. Weic zuqc yie maaih haiz gorngv maaih dauh sieqv dorn heuc Ko Pun. Ninh nyei gorx mingh zoux baeng niouv cie, ndau wuov cie ndortv njiec daaih yaac daic, ninh yaac daic mi'aqv. M'dauh baeng ninh mbuo zorqv nyei orqv sin zaangh bieqc ganh nzoih. Nqa'haav ninh mbuo dorh nzuonx taux norm laangz. Weic zuqc nor mingh taux norm laangz yietc zungv mienh gox mienh, ninh mbuo dangv jienv gorngv, maiv dungx dorh bieqc biauv. Aa, mv dauh mienh nor yiem norm laangz. Aa, yie hiuv. Weic zuqc norm laangz liouh bun mienh nangh mienh, mienh daic mienh maiv bun dorh bieqc. Weic zuqc mv deix baeng an jienv norm ganh nzoih naaic liuz ninh mbuo mingh. Weic zuqc norm laangz nyei mienh gox mienh oix zuqc liuc leiz biopv. Yietc hnoi i hnoi ninh mbuo yaac maiv zoux, yaac maiv dorh mingh biopv. Weic zuqc ninh mbuo mingh taux naaic gaax, Ceix nyungc nor mv zoux zei bun naaiv dauh mienh. Yie hiuv duqv ninh mbuo daic, weic zuqc mbuo oix zuqc nor zoux zei bun naaiv dauh mienh. Weic zuqc ganh dauh mienh daic yiem ganh norm dorngx nor, dorh taux naaiv nor mbuo mv haih zoux bun. Mbuo nor mv haih zoux duqv, mbuo oix zuqc liuc leiz zoux. Yie mv hiuv duqv oix zuqc zoux hnangv haaix nor. Weic zuqc yiem norm laangz gu'nyuoz ninh mbuo nor mv haih zoux zei duqv. Weic zuqc nor maaih dauh mienh lunx mienh gorngv, Yiem maengx bung maaih dauh zunh kuv fienx mienh ih zanc daaih taux yiem naaic. Mbuo zuqc mingh taux naaic mingh heuc ninh tengx. Weic zuqc norm ziangh hoc ninh mbuo daaih heuc yie taux naaic. Weic zuqc jiex deix ndau, weic zuqc taux naaic haiz ninh mbuo nyiemv buangv nzengc. Weic zuqc nor yie caux zaux bieqc taux naaic, ninh mbuo nor liuc leiz nyanc hopv ziangx. Yie nor laengz zingh Ziouv aqv. Ziouv nor liuc leiz nyanc hopv bun yie. Nqa'haav yie zoux zei bun naaiv dauh mienh lunx mienh. Weic zuqc nor gorngv zoux zei mv baac mbuo nor daux gaux. Nqa'haav hnoi maaih doqc Ging-Sou daux gaux. Weic zuqc yie hnangv haaix nor oix zuqc liuc leiz zoux leiz-baaix, weic zuqc yie maaih camv nyungc yie oix gorngv. Weic zuqc taux naaic yaac ndau wuov koi wuic. Weic zuqc nor yietv ndau yaac zoux leiz-baaix, nqa'haav dorh mingh yaac zoux leiz-baaix, daaux nzuonx yaac zoux leiz-baaix. Dongh hnoi yie nor nyanc duqv kuv haic. Ziouv dorh yie ei Ziouv nyei eix. Yiem naaiv maaih domh nziaaux hlo jiex, hlo jiex zoux bun nzangv ziouc niouv waaic. Ei Ziouv nyei eix maiv maaih haaix dauh ndortv maengc. Nqa'haav ninh mbuo nor cuotv norm koiv-nzou. Weic zuqc yiem Ging-Sou nor duqv fiev, weic zuqc ninh mbuo duqv mingh taux Lomaa, weic zuqc yie zipv duqv Ziouv Yesu guangc liuz yie nyei zuiz. Yie nor buangh ziex nyungc kouv. Maiv zeiz gorngv yie maiv buangh, mv baac yie haaix zanc buangh nyei sic, yie hiuv duqv Ziouv yiem caux yie tengx bun yie. Daauh nzunc yie hiuv duqv, mbuo zuqc yiem naaiv ngorc daic aqv fai? Mv baac yie maiv haih la'kuqv duqv Ziouv Tin-Hungh yiem caux yie, dongh yiem ndo nyei dorngx hnangv naaiv. Yie yiem norm biauv nor cingv daaih yiem, mv baac yie maiv maaih nyaanh. Yie nor mv zuqc bun nyaanh, mv baac yie ziangh duqv yiem naaic. Ga'hlenc maaih bung nor yiem naaic zouv nyanc liuz aengx maaih norm dorngx bueix. Maaih norm dorngx zoux norm baangh, weic zuqc yiem naaic maaih norm bung, yie yiem naaic. Mv baac maaih ndorm yie doqc Ging-Sou, maaih dauh biauv-ziouv mienh za'gengh nor longx, weic zuqc dauh gux nor hopv in nor camv jiex. Yie gorngv, Nziex maac meih caux nyungc nor buov in mbiaatc camv hnangv naaiv? Weic zuqc naaiv ninh haih hoic bun sin, weic zuqc ninh zuangx in mbiaatc pui ninh nqaai daaih liuz, zorqv yietc kuaaiv i kuaaiv normh daaih liuz, ninh zorqv gaatv muonc daaih liuz, ninh ziouc zorqv kuaaiv zeiv daaih ngunc daaih hopv. Weic zuqc yiem naaiv zeiv maaih maatc maaih ziex nyungc hoic bun orv sin. Weic zuqc dauh gux gorngv, Mienh lunx mienh hiuv haaix nyungc? Yie mv hopv in mbiaatc mv duqv taux, m'nqorngv mun haic. Weic zuqc ninh hopv in mbiaatc camv haic. Mv baac maaih hnoi ninh nyei a'nziaauc doic daaih taux mangc dauh gux, Hietv nyei fai? Maiv maaic longx nyei fai? O, se jiex duqv nyei. Ninh mbuo gorngv waac diqv dien liuz, weic zuqc naaiv dauh gux maaic ga'naaiv nyei gux naaic, O, meih bun ga'hlen mv bung maaih cingv bun mienh fai? Haaix dauh? O, maaih dauh zunh kuv fienx nyei mienh, lunx mienh daaih yiem naaic. O, zunh kuv fienx mienh yiem haaix? Yiem haaix daaih? Yiem Daegu daaih. Yiem maaih naaiv maaih deix mienh daaih nyei fai? O, naaiv maaih taux biaa juqv dauh fu'jueiv. Yie yiem gu'nyuoz bung nor, yie haiz i dauh mienh gorngv waac, mv baac yie hiuv duqv gorngv a'hneiv dauh mienh maaih nzunc nor sienx Ziouv mienh. Weic nyungc yie cuotv mingh naaic, tov zorqv yie nziex maac. Zien-zien dongh naaic nor za'gengh mbuoqc horngh, Nziex maac meih mingh leiz-baaix dorngh zeiz nyei fai? Mv mingh, mv mingh, mv mingh. Dongh naaic nor yie zunh kuv fienx. Yie zunh kuv fienx, yie gorngv taux Ziouv hnangv haaix guangc mbuo nyei zuiz. Ziouv Yesu ding daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax ndaam mbuo nyei zuiz hnangv haaix nor, yie gorngv muonz nyei bun ninh. Zien se yie nor doqc yiem wuov horqc dorngh zuqc hoqc cuotv daaih. Ganh deix mienh ninh mbuo nor zunh bun mienh zipv duqv njoux, mv baac yie nor maiv gaengh zunh, zunh kuv fienx bun mienh zipv duqv njoux. Dongh naaic hnoi, daauh nzunc yie zunh kuv fienx bun dauh sieqv mienh, dauh nziex maac zipv duqv njoux. Gorx-youz dorh muoc, meih mbuo hiuv duqv, se gorngv haaix dauh wuov dauh mienh zipv duqv njoux nor, yiem mbuo nyei hnyouv haiz hnangv haaix nor buangv nzengc njien-youh yiem bun taux naaic dauh mienh. Naaic dauh mienh za'gengh njien-youh, mv hiuv duqv njien-youh duqv taux ndongc haaix. Ninh nor guei seix 10 hnyangx ndaangc yaac. Weic zuqc wuov dauh gux guei seix dongh naaic yie mv corc mv yiem Hàn Quốc nor yie mv hiuv duqv fienx. Maaih hnoi dauh gux nyei dorn gorngv waac caux yie. Wuov dauh sieqv mienh zipv duqv njoux, ninh nyei dorh mueic nyei nqox mingh zoux baeng, zoux bun, mingh mborqv jaax zoux bun ninh nyei m'zing waaic. Mv dauh dorh mueic nor dorh buov dorh fu'jueiv hnoi-hnoi zoux bun ninh nyei maa nor nouz. Nouz nor ninh yaac mborqv mv deix fu'jueiv. Mv baac yiem maaih hnoi daaih nor ninh tiuv yienc, zoux bun ninh nor mv nouz, cingx lorz daaih hiuv duqv gorngv, aa, ninh nyei maa maaih hnoi nor zipv duqv njoux. M'dauh sieqv mienh ziangh leih nitv yie naaic 2 kilo jauv, muonz-muonz nor taux daaih doqc Ging-Sou. Nqa'haav maaih hnoi ninh nor nzuonx hungh lauh, maaih ndorm, lungh ndorm, ninh nor nouv zouv nyungc-nyungc nyanc hopv bun ninh nyei fu'jueiv liuz, nqa'haav nor dorh jienv mingh gorngv, O, a'hnoi yie nzuonx nor yie buangh daaih nda'maauh mbeux yiem naaic gu'nyuoz za'gengh nor kouv. Yietc dauh mienh hnangv yie, yie zunh kuv fienx. Yie zunh kuv fienx gorngv taux Ziouv Yesu ding daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax guangc liuz yie nyei zuiz. Zien-zien yie nor longc qaqv hoqc, yie hiuv duqv gorngv yie zunh kuv fienx bun mienh zipv duqv njoux yiem Daegu, yiem Daegu longc qaqv zunh. Weic zuqc naaiv dauh sieqv mienh nor zipv duqv njoux. Yie daux gaux 70 buon baeqv nor, yie zanc-zanc daux gaux bun naaiv dauh nziemc maac. Weic zuqc naaiv dauh nziemc maac fu-sux, longc nzengc hnyouv fu-sux Ziouv. Ninh nyei nqox mangc maiv buatc taux. Weic zuqc naaiv dauh nziemc maac hnoi-hnoi mingh maaic mbiauz yiem laangz, ninh mbuo maiv maaih nyaanh, ninh mbuo nor tiuv, tiuv bun mbiauz. Weic zuqc nzuonx nor, dorh nyungc-nyungc nzuonx za'gengh kouv. Yiem naaic hnoi, naaiv dauh dorh muoc ninh ziangh nor ganh nyungc. Weic zuqc yie mangc buatc za'gengh nor mbuoqc horngh. Yiem yie nyei hnyouv gu'nyuoz, yie hiuv duqv mbuo nor weic hnamv mauv fai nyungc-nyungc zuqc seix. Mv baac yiem yie zipv duqv njoux, Ziouv Tin-Hungh bieqc taux yie, yie dauh dorh muoc nyei hnyouv tiuv yienc za'gengh mbuoqc horngh. Yie yiem naaic nduoqc 8 hlaax nyieqc liuz, yie mingh taux Ciang Baa Ndi. Yiem naaic maaih dauh dorh muoc, m'dauh dorh muoc mingh maaiz maaic. Yietc norm leiz-baaix nqa'haav nor, nzuonx daaih buatc yie nyei biauv, maiv buatc yie yiem naaic. Beiv hnangv lungh nor mbaang njiec. Nqa'haav dauh dorh muoc lorz taux wuov norm hei, weic zuqc yie mingh norm hei mingh zunh kuv fienx. Weic zuqc yie zunh kuv fienx yiem ko ziang, yiem naaic, yie buangh dorh muoc yiem naaic hei. Nqa'haav ziex norm ziangh hoc zueiz jienv naaic gorngv waac, yie gorngv caux dorh muoc, Dorh muoc, dorh muoc oix zuqc nzuonx tiuv yie yiem naaic zunh kuv fienx. Dorh muoc nor za'gengh mbuoqc horngh, mv oix muangx yie. Mv gunv daic mv baac yaac mv zoux duqv. Mv baac jiex dauh dorh muoc maaih mienh camv nor zipv duqv njoux. Ih zanc maaih mienh camv benx zunh kuv fienx nyei mienh. Mv dauh dorh muoc daux gaux, za'aengx zunc mienv cuotv zorc baengc, za'gengh nor mbuoqc horngh. Zien-zien yie zunh kuv fienx bun mienh camv, maiv maaih haaix dauh hnangv dauh dorh muoc. Dorh muoc zien-zien tiuv yienc, njien-youh orn-lorqc duqv fuqv. Dorh muoc zipv duqv njoux, yietc dauh yietc dauh mienh yiem naaic yaac zipv duqv njoux. Maaih deix m'sieqv mienh yaac zipv duqv njoux. Yiem naaic yaac maaih mienh gox mienh zipv duqv njoux. Nqa'haav baac hoqc Ging-Sou liuz nzuonx. Ga'nyiec yie haiz yiem naaic gu'nyuoz deix mienh yiem dang, buov dang doqc Ging-Sou, yie haiz ninh mbuo doqc Ging-Sou, yie za'gengh laengz zingh hec Ziouv. Yie mangc buatc m'deix mienh, m'sieqv mienh yietc bung zueiz jienv douz-nzauc, buov jienv douz, yietc binc nzaaux douz, yietc binc doqc Ging-Sou. Yie zunh kuv fienx jiez gorn, zunh kuv fienx yiem naaic. Ih zanc maaih mienh camv zipv duqv njoux. Maaih mienh camv bieqc mbuo jiu-baang, zien-zien nor laengz zingh hec Ziouv. Yiem Meiv Guoqv, yie mbuo liepc maaih Ging-Sou horqc yiem New York Mingh. A'hnoi yie mbuo koi doqc jangx sou nyei wuic, maaih 13000 horqc saeng njiec mbuox doqc sou. A'hnoi doqc jangx nyei se 660 dauh mienh doqc jangx Ging-Sou. Weic zuqc yie zunh kuv fienx Ziouv nyei doz jiex video. Yietc zungv mienh se dongh wuov dorh jiu-baang zoux fin-saeng nyei mienh dorh jiu-baang. Maaih mienh camv maiv zipv duqv njoux. Haaix zanc yaac gorngv mbuo se zuiz-mienh. Mv baac mangc buatc taux ninh mbuo zipv duqv njoux, zien-zien yie nor laengz zingh hec Ziouv. Gorx-youz dorc muoc mbuo maiv mengh baeqc. Dongh yie zunh kuv fienx, ninh mbuo nor zipv duqv njoux. Ndaangc zipv duqv njoux, ninh mbuo ziangh ei ganh nyei eix, oix nyanc se nyanc, oix nziaauc se nziaauc, ziangh ei ganh nyei eix ziangh. Ninh mbuo zipv duqv njoux liuz, Ziouv nyei Singx Lingh bieqc taux ninh mbuo nyei hnyouv, dorh ninh mbuo nyei maengc. 아가씨들이나 총각들이나 부인들이 Beiv hnangv yiem laangz naaic, maaih deix m'sieqv mienh, lunx mienh, ninh mbuo daanh sin mienh fai mienh gox mienh, ninh mbuo zipv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, ninh mbuo duqv tiuv yienc. Yie buatc mbuoqc horngh, yiem mbuo yaac zipv duqv njoux. Ziouv bieqc mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Ziouv bieqc mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Ziouv dorh zoux bun mbuo haih hingh duqv jiex dongh wuov deix kouv, aqc bun mbuo ziangh jiex mingh haih duqv fuqv za'gengh mbuoqc horngh. Yie se yie longc hnamv. Maiv gunv yie zuqc daic ziex cin ziex waanc nzunc fai, mv baac yie yaac oix zuqc fu-sux Ziouv zunh kuv fienx hnangv. Maaih ziangh hoc yaac se buonc zuqc kouv, maaih ziangh hoc yie zuqc diev ngorc camv. Yaac maaih ziangh hoc yie yaac zuqc ngorc nyei, yie fu'jueiv yaac zuqc ngorc. Beiv bun mangc, weic zuqc Ziouv yiem caux yie, yie zunh kuv fienx. Zunh kuv fienx nyei mienh, Ziouv nyei Singx Lingh bieqc taux ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo nor tiuv yienc. Zien-zien maiv maaih haaix nyungc haih gorngv duqv nzengc taux naaiv deix njien-youh. Maiv maaih yietc nyungc yiem norm baamh gen haih tiuv duqv. Mv lauh jiex daaih wuov yie mingh taux Brazil. Yiem naaiv Brazil maaih nyungc sienx ninh mbuo gorngv taux Ziouv nyei zingh ginx. Ninh mbuo norm leiz-baaix dorngh ninh mbuo yietc zunc buoqc zaangc maaih taux 60,000 mienh. Yie se daauh nzunc yie souv jienv norm leiz-baaix dorngh hlo duqv ndongc naaic zunh kuv fienx. Dongh naaic yaac maiv zeiz buoqc zaangc nyei hnoi, dongh wuov da'yietv hnoi. Dongh naaic hnoi, yie zunh kuv fienx bun wuov deix zunh kuv fin-saeng dorh nyei mienh maaih taux 2000 dauh. Weic zuqc yie nyei sieqv, yie nyei nyaam hlo yiem naaic Brazil. Weic zuqc nyei nyaam faan waac bun yie. 2000 dauh fin-saeng ninh mbuo muangx taux Yesu guangc zuiz. Weic zuqc dingh yie zunh kuv fienx dingh njiec, weic zuqc ninh mbuo njien-youh orn-lorqc duqv ndongc haaix. Dingh njiec maaih dauh zoux bieiv nyei fin-saeng gunv jiu-baang yiem naaic, ninh naaic gaax yie hnangv haaix nor liuz, norm jiu-baang se fin-saeng nyei. Tov fin-saeng zuqc daaih taux naaiv dorh. Ih zanc ninh nor gox aqv. Ninh nyei dorn zanc tiuv ninh zoux bieiv dorh jiu-baang yiem naaic, yaac gorngv laengz 10 hlaax ninh mbuo oix daaih taux mbuo jiu-baang. Naaiv yaac yietc nyungc gouv gorngv taux ninh mbuo nor, aqc duqv zipv duqv njoux, weic zuqc ninh mbuo zipv duqv njoux, dongh ih ndorm maaih dauh dorc muoc faaux mingh zoux zingh ginx nor, za'gengh nor laengz zingh Ziouv. Ih zanc nor mv haih hnangv haaix nor gorngv, dorc muoc zipv duqv njoux, Ziouv Yesu bieqc taux dorc muoc nyei hnyouv. Ziouv nor tengx bun dorc muoc jiex bun mbuo buangh nyei Ziouv tengx. Baulo zunh kuv fienx yiem naaiv Aa^sie Deic-Bung, weic zuqc naaic Ziouv nyei Singx Lingh zoux bun maiv haih zunh kuv fienx. Da'nyeic nzunc yaac maiv haih duqv, mv baac maaih hnoi bueix jienv nyei ziangh hoc. Mv baac maaih dauh Maa^si^nduaan Mienh daaih taux, weic zuqc zoux bun ninh mbeix buatc. Maa^si^nduaan Mienh oix zuqc tengx Maa^si^nduaan se yiem Zouv-Ou, weic zuqc Baulo mingh taux Zouv-Ou zunh kuv fienx. Mv baac maaih naaiv zeiz sic nor cuotv. Dongh naaic, Baulo mingh taux Lomaa Zingh mbu'ndongx yiem naaic Zouv-Ou mingh zunh kuv fienx. Baulo fiev fienx mingh bun Lomaa Zingh fiev hnangv haaix nor? Ziouv Tin-Hungh oix zunh kuv fienx yiem Lomaa Zingh. Ih zanc Baulo mingh taux Lomaa Zingh. Ih zanc Saadaan zanc-zanc dangv, zoux bun naaiv deix jauv, zoux bun nziaaux, maaih domh nziaaux hlo nyei cuotv daaih. Naaiv deix nziaaux cuotv, zoux cuotv nor hnangv haaix nor? Weic zuqc yietc nyungc jorm faaux, weic zuqc nziaaux jorm faaux yiem naaic gu'nyuoz. Weic zuqc m'deix qiex ninh hnangv jorm faaux. Weic zuqc nor jorm zungv zoux bun nziaaux. Weic zuqc yiem naaic domh koiv gu'nyuoz naaic ninh maiv maaih nziaaux, mv baac naaiv deix nziaaux mbuonc taux zoux bun waaic ga'naaiv waaic. Gauh longx jiex Baulo yiem norm nzangv gu'nyuoz, maaih muonz fin-mienh taux gorngv mbuox Baulo, Baulo aac, meih maiv dungx gamh nziex. Meih oix zuqc yiem jienv Lomaa hungh nyei nza'hmien. Yiem naaiv gu'nyuoz maiv maaih haaix dauh daic. Baulo kuinx ninh mbuo, weic zuqc deix mienh ziangh hoc lauh nyei ninh mbuo maiv nyanc haaix nyungc. Weic zuqc Baulo dorh ninh mbuo 14 hnoi gu'nyuoz, zanc-zanc nziaaux naaic mbuonc ninh mbuo mbiouh mingh mbiouh daaih naaic koiv gu'nyuoz. Nqa'haav ninh mbuo mbuonc mingh taux norm koiv-nzou, wuov deix haih mborqv wuom nyei mienh mborqv bieqc. Weic zuqc mv haih nyei mienh naaic ninh mbuo baav jienv norm. Baulo mingh taux Lomaa Zingh zunh kuv fienx, maaih mienh camv zipv duqv njoux. Weic zuqc yie yaac benx zunh kuv fienx nyei mienh, zunh kuv fienx yiem Auv Gouv Ndong, Ziangh Baa Ndi. Yie yaac yiem Daegu, yiem Gou Ziangh, yiem haaix norm dorngx yie zunh kuv fienx. Wuov deix mienh yie zunh kuv fienx daauh dangh ninh mbuo buatc ninh mbuo nyei zuiz-mienh, weic zuqc maaih hnoi ninh mbuo hnamv hnangv haaix nor, mbuo maaih zuiz camv haic, mbuo nyei duqv oix zuqc zoux hnangv haaix nor, maaih zuiz camv ndongc naaiv mbuo gamh nziex haic. Nqa'haav ninh mbuo muangx kuv fienx. Ziouv Yesu ding daaih yiem wuov ziepc nzaangc jaax liouc nziaamv cuotv daaih weic gorx nyei zuiz. Ninh mbuo muangx Ging-Sou hnangv naaic, weic zuqc ninh mbuo muangx taux Ziouv Yesu ding daaih yiem wuov ziepc nzaangc jaax nzaaux zuiz. Dongh naaic Ziouv nyei Singx Lingh bieqc ninh mbuo nyei hnyouv. Loz-hnoi nor ziangh, weic zuqc dorh ei ganh nyei eix norm orv sin. Nqa'haav zipv duqv njoux Ziouv nyei Singx Lingh. Weic zuqc baamh mienh juangc jienv yiem mv baac maaih norm hnyouv ganh nyungc. Ih zanc Ziouv nyei Singx Lingh bieqc taux zipv duqv njoux nyei mienh. Ziouv nyei Singx Lingh ziouc dorh ninh mbuo. Baulo daauh dangh zoux hoic sienx Yesu nyei mienh, dorh ninh mbuo bieqc loh. Mv baac maaih hnoi yiem jauv zaangc mingh taux Ndaa^matv^gatc, buangh zuqc Ziouv Yesu. Yiem naaic daaih, mv baac Baulo zipv duqv njoux benx taux zunh kuv fienx. Yiem Baulo ga'hlen maaih mienh camv oix daix Baulo, maaih camv nyungc hoic, maaih ziex nyungc sic nor cuotv. Mv baac maaih yietc nyungc mbuoqc horngh jiex Baulo, maaih deix mienh zipv duqv njoux. Zipv duqv njoux nyei mienh souv jiez sin. Maiv zeiz zipv jienv njoux nor hungh haic hnangv. Ninh mbuo zipv duqv njoux, Ziouv nyei Singx Lingh bieqc taux ninh mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Loz-hnoi maaih ei mbuo ganh nyei hnyouv oix nyanc nor nyanc, oix mingh nor mingh. Mv baac naaiv deix sic, naaiv deix hnyouv ei ganh nyei eix dorh mingh, weic zuqc ih zanc ninh mbuo weic Ziouv nyei Singx Lingh, weic zuqc haih zoux bun Ziouv nyei Singx Lingh zoux bun mbuo hiuv duqv mbuo buangh Ziouv nor oix tengx bun mbuo. Mangc duqv buatc taux oix zuqc zoux hnangv haaix nor, mbuo oix zuqc zunh kuv fienx bun mienh ganh dauh nor zipv duqv njoux. Weic zuqc mbuo nor zipv duqv njoux maaih ziex nyungc Ziouv nor oix longc zoux gong. Mbuo buatc taux naaiv deix sic nor maiv haih nor gorngv, maiv buatc taux gorngv Ziouv maiv zoux. Ziouv nor za'gengh zoux. Maaih nzunc yie yiem Aa^gopv Ndong, yiem naaic leih dorc muoc nyei biauv ziepc norm mbaengx, maaih dauh mienh lunx mienh. Naaiv dauh mienh lunx mienh ndiev mborngz za'gengh longx. Weic zuqc nor mingh bieqc Se^un nyei horqc dorngh ndiev mborngz. Mv dauh mienh lunx mienh kungx maaih norm mborngz hnangv liuz aqv, giuv mborngz ziangh hnoi. Weic zuqc mv dauh mienh lunx mienh maaih norm hnamv, mbuo se dongh ndiev mborngz nzoih jiex nyei norm guoqv, fai ndau wuov ndiqv yiem seix. Norm mborngz nor ndiqv yietc nzunc ndaix faaux 100 nziqv, camera liouh norm fangx, yietc zungv lungh ndiev mienh hiuv duqv ninh. Naaiv dauh mienh lunx mienh nor hnoi ndiev mborngz. Mv dauh mienh lunx mienh maaih buangh zuqc yietc nyungc sic, weic zuqc orv sin yietc hnoi yietc hnoi gunv henv. Nqa'haav mingh zaah mangc buatc taux, nqa'haav mingh zaah mangc nor butv baengc. Dongh naaic norm baengc za'gengh nor gamh nziex yaac hungh hec jiex mienh. Weic zuqc nor nqa'haav nor mv haih doqc sou jienv mingh nqa'haav nzuonx ninh mbuo nyei laangz. Yiem biauv nor ninh nyei die yaac guei seix, za'maaih maa, maaih ninh nyei gorx, maaih ninh nyei nyaam, maaih i dauh fun, juangc jienv yiem hnangv naaic. Weic zuqc nzuonx biauv maiv haaix dauh nor gorngv haaix nyungc. Ndiev aqv, yietc hnoi jiex i hnoi jiex, maaih ndorm buatc taux ninh nyei gorx caux ninh nyei maa nor gorngv waac liuz nyiemv duqv hlo nyei. Dongh naaic ninh nyei gorx naaic ninh, ninh nyei gorx nor gorngv haaix nyungc bun ninh nyei youz. Yie gorx hiuv duqv gorngv deix waac cuotv yaac maiv maaih yaac yietc nyungc longx. Se gorngv maaih yie caux youz nor maiv maaih deix sic mv zeiz cuotv. Mv baac yiem naaiv yaac maaih i dauh fu'jueiv faix meih nyei fun. Se gorngv youz nyei baengc nyiex guiex zuqc mv deix i dauh fun nor, ninh mbuo oix zuqc daic hnangv naaic. Weic hnangv naaic, mv gunv gorx, yie gorx gorngv naaiv deix waac mv haih duqv, mv baac yie tov meih nor cuotv koix norm biauv, weic zuqc mv dauh mienh lunx mienh nor hnamv. Yie hnamv dorngc aqv. Wuov nyungc nor yie cuotv koix norm biauv. Dongh naaic, dongh naaic, ndau wuov aav lamh Muangx haiz naaiv deix sic za'gengh nor, yie haiz nor mbuoqc horngh yietc nyungc longc jienv. Lungh nor juangv, maiv maaih haaix norm dorngx nor bueix duqv. Ziangh hnoi hnyouv sie, lungh muonz lorz maiv duqv dorngx bueix, weic zuqc mingh taux norm dorngx, weic zuqc norm dorngx nor maaih norm biauv ninh mbuo an gienh nzoih an naaic, weic zuqc mv dauh mienh lunx mienh bieqc norm biauv mingh bueix. Daauh nzunc haiz mv maaih doic, nqa'haav nor bueix m'njormh liuz, lungh ndorm njang njiec suongx hlen mingh nzaaux hmien, haiz maaih mienh nor heuc. Mangc heuc nor buatc dauh muoz-doic yiem mbuo nyei laangz. O, hnangv haaix nor? Gan yie mingh nyei fai? Mingh haaix? Mingh jiu-baang. Dongh naaic naaiv dauh mienh lunx mienh gan jienv dorn sieqv mienh nor mingh, mingh yietc douc. Mangc buatc jiu-baang gapv zunv zoux leiz-baaix yiem norm biauv. Dongh naaic maaih taux 10 dauh mienh yiem naaic gapv zunv buoqc zaangc. Maaih dauh m'sieqv mienh ngam gorngv Ziouv nyei doz, weic zuqc lungh nor juangv nyei bieqc taux norm bung nor haiz jorm daaih, haiz oix m'njormh, weic zuqc zorqv nqorngv puoqv jienv njongc nor m'njormh nqaanh. Nqa'haav diqv dien nyie daaih, mangc buatc buoqc zaangc dingh. Buatc taux mv deix mienh zueiz jienv yiem naaic nyanc, weic zuqc nyanc lungh aanx, weic zuqc mbuo nyei sin zaangc butv haa nyei baengc. Se gorngv mbuo nyanc nor yaac nyiex zuqc jiex ganh dauh nor hnangv nor, mv dauh nziemc maac hiuv duqv mv dauh mienh lunx mienh yaac hiuv duqv mbuo maaih baengc. Se gorngv ninh hiuv duqv mbuo nor, ninh bun nyanc nyei fai? Dongh hnoi ninh yaac bun nyanc. Nyanc baac hnaangx liuz, m'dauh sieqv mienh, dongh dauh sieqv mienh zunh Ziouv nyei doz, dorh jienv Ging-Sou daaih taux. Weic zuqc m'njormh duqv ndo nyei yiem naaic, ih zanc nor aengx duqv nyanc hnaangx. 예수님의 십자가의 피로 죄가 사해진 이야기를 하는데, Weic zuqc muangx naaiv diuc gouv hnangv dauh sieqv mienh gorngv, gorngv taux Ziouv Yesu ding daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax ndaam lungh ndiev mienh nyei zuiz. Weic zuqc naaiv dauh mienh lunx mienh nor za'gengh haiz laengz zingh. Naaiv se daauh nzunc naaiv dauh mienh lunx mienh duqv muangx, weic zuqc Ziouv nyei doz bieqc taux naaiv dauh mienh lunx mienh nyei hnyouv. Weic zuqc naaiv dauh mienh lunx mienh nyei hnyouv za'gengh baengh orn. Weic zuqc maaih muonz aengx duqv nyanc lungh hmuangx. Lungh hmuangx nor maiv njormh yaac aqc, muangx liuz zunh doz waac. Nqa'haav dingh liuz, aengx caux jienv naaiv dauh nziemc maac nzuonx biauv. Weic zuqc ninh mbuo nzuonx biauv, mv dauh gorx-youz aengx bieqc taux norm dorngx ninh mbuo an gienh nzoih nyei biauv naaic bueix. Dongh naaic hnoi gapv zunv buoqc zaangc nyei ziangh hoc, m'njormh duqv ndo, nqa'haav nyanc hnaangx liuz, aengx muangx zunh doz waac. Ziouv nyei doz nangc yiem naaiv dauh mienh lunx mienh nyei hnyouv. Dauh mienh lunx mienh nor za'gengh laengz zingh haic Ziouv. Weic zuqc naaiv dauh mienh lunx mienh ziex duqv njoux, hnyouv nor duqv tiuv yienc. Dongh naaic hnoi, bueix jienv norm dorngx naaic daux gaux, laengz zingh Ziouv, Ziouv guangc nyei zuiz. Weic zuqc yie maaih yietc nyungc yie oix kaux bangc Ziouv. Ziouv aac, ih zanc aav lamh taux dongh gen hnoi, lui-houx yaac maiv maaih, lui-houx jorm yaac maiv maaih norm dorngx bueix. Tov Ziouv ceix en bun yie maaih norm bungh yiem. Daux gaux nor hnangv naaic. Nqa'haav hnoi nyie daaih aengx buatc mba'hnoi cuotv, aengx nzaaux hmien. O, a'hnoi nor duqv nyanc lungh aanx lungh hmuangx, aengx duqv dingh. Mv gunv hnangv haaix baac oix zuqc lorz norm dorngx daaih bueix jiex. Dongh gen hnoi, dongh norm ziouc yaac daux gaux caux Ziouv, weic zuqc yangh jienv mingh douc. Maaih dauh youh diex gorngv, Hetv Zin aac, Hetv Zin, daaih taux naaiv. A'hnoi meih mingh haaix nyungc, maaih haaix nyungc sic? A'hnoi ziangh hnoi yie lorz fun meih. A'hnoi fun meih mingh haaix? A'hnoi yie fun mingh jiu-baang. O, fun sienx Yesu. O, daauh nzunc a'hnoi yie taux naaic. Nqa'haav nor, mv dauh youh diex nor gorngv, weic zuqc mv dauh mienh yiem yie naaic norm laangz. Weic zuqc leih dauh mienh yiem naaic, maaih taux leih 2 kilo jauv. Yiem naaic wuov jiex ninh mbuo nor hun, maaih hun zuangx biouv nyei hun. Weic zuqc zoux hun nyei naaic, weic zuqc ninh mbuo siou ziangx liuz taux juangv nyei hnoi naaic mv maaih biouv nyei aqv. Se gorngv liouh bun deix hun hnangv naaic nor guangc jienv naaic nzuonx biauv nor maiv hungh haic. Weic zuqc haiz gorngv dauh mienh lunx mienh naaic zuqc zunc cuotv koiv biauv. A'hnoi fun mingh lorz yie caux nyungc. Se gorngv yie bieqc norm hun yie naaic, yiem naaic gu'nyuoz norm hun naaic za'gengh longx, weic zuqc yiem naaic maaih deix ndiangx-nquaah zuqc goix njiec, se zorqv daaih buov nzaaux douz za'gengh jorm. Weic zuqc mv dauh ong heuc mv dauh mienh lunx mienh bieqc taux tengx ninh yie naaic. Dauh mienh lunx mienh za'gengh mbuoqc horngh, Aa, za'gengh Ziouv nor ceix en bun yie fai? Mingh taux norm biauv. Zeiz-zien nor, zorqv deix ndiangx-nquaah buov bieqc biauv-jorm daaih nor za'gengh haiz jorm bueix jienv naaic. Yie naaic yietc hnoi yietc hnoi jiex. Ziouv nor zoux bun naaiv dauh mienh lunx mienh nyanc duqv nyanc, weic zuqc taux, weic zuqc maiv hopv haaix nyungc ndie mv baac yaac nqa'haav baengc yaac dingh. Yietc nyungc baengc naaiv za'gengh gamh nziex. Nqa'haav mbuo jiu-baang ndau wuov koi Ging-Sou horc, naaiv dauh mienh lunx mienh bieqc mingh doqc Ging-Sou. Daaih taux ih zanc naaiv dauh mienh lunx mienh loc gorngv taux ninh nyei seix zaangc, gorngv taux dorh muoc zunh kuv fienx bun ninh, ninh zipv duqv njoux hnangv haaix nor. Daux gaux yietc nzunc hnangv, weic zuqc bieqc taux norm huingx nor ziangh. Yiem naaic Ziouv ceix en bun maaih nyanc hopv aengx nyanc duqv jiex, weic zuqc norm orv sin henv liuz mingh doqc Ging-Sou. Weic zuqc yiem Ging-Sou horc Ziouv Tin-Hungh dorh, weic zuqc haiz mv dauh dorh gorx-youz zoux zingh ginx nor ndongc haaix laengz zingh Ziouv. Ih zanc se benx yietc dauh fin-saeng, longx nyei fin-saeng, weic zuqc zoux kuv fienx jaaix nyei gong. Dorh muoc zipv duqv njoux, mv dauh dorh muoc mv zoux saeng-eix, liepc koi jiu-baang zunh kuv fienx za'gengh nor mbuoqc horngh. Ziouv Yesu mv zeiz nanv jienv mbuo nyei buoz, mv zeiz yiem mbuo ga'hlen, fai bun mbuo baav duqv zuqc fai haiz Ziouv Yesu yangh zaux fai mbuo seix duqv haiz, mv baac zien-zien Ziouv Yesu ziangh yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz zoux gong, zoux gong yiem mbuo. Yie doqc Ging-Sou, yie hiuv duqv, yie mv hiuv duqv nzengc. Zinh ndaangc, weic zuqc Ging-Sou naaiv se kungx maaih nzangc-gieqv caux zeiv-baeqc hnangv. Yiem yie zipv duqv Ziouv guangc yie nyei zuiz, weic zuqc Ziouv Yesu oix bieqc taux yie nyei hnyouv, weic zuqc yie nor maaih zuiz camv haic, Ziouv Yesu mv haih bieqc duqv. Mv baac yie zipv duqv Ziouv guangc yie nyei zuiz weic Ziouv Yesu nyei, jiex Yesu nyei nziaamv. Yietc zungv yie hnamv nyei jauv ziouc ganh nyungc zinh ndaangc. Yie yaac maiv nyaiv duqv gorngv yie benx fin-saeng. Yie yaac mv dingc hnyouv oix benx fin-saeng, mv baac yiem yie zipv duqv Ziouv guangc nyei zuiz, yie zien-zien nor laengz zingh hec Ziouv. Ih ndorm yie buatc taux dorh muoc zoux zingh ginx, zipv duqv caux Tin-Hungh, zipv duqv njoux, yie buatc dauh dorh muoc nor, oix gorngv jienv mingh mv oix dingh, weic zuqc yie hiuv duqv dauh dorh muoc nyei hnyouv. Ih zanc dauh dorh muoc, ih zanc yie mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, weic zuqc zien-zien mbuo hiuv duqv yietc nyungc, mbuo maiv hiuv duqv, mv baac maaih norm siang-hnyouv oix yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Zien-zien naaiv deix mienh ninh mbuo nor ziangh, ninh mbuo haih duqv fuqv yiem Ziouv nyei nza'hmien. Zinh ndaangc maaih dauh mienh bieqc wuov jiex gemh ndo nyei dorngx, zuqc dorngc jauv, hiuv duqv ninh mingh hnangv haaix nor. Dorngc mingh taux norm biauv ndiev, mingh taux laaic dauh Zong-Guoqv mienh buo buov taanx daaih maaic norm biauv yiem naaic, zuov taux wuov deix sorng yuqc nzengc. Weic zuqc wuov dauh mienh dorngc jauv naaic, dorngc jauv mingh nqa'haav zunh kuv fienx bun taux maaic taanx nyei mv huov mienh. Yiem naaic maaic taanx nyei mienh nqa'haav sienx Yesu. Weic zuqc yie haiz gorngv taux naaiv dauh mienh maaic taanx naaic, weic zuqc yiem gu'nyuoz gemh hlang naaic juangv, weic zuqc dongh gen hnoi naaic za'gengh juangv daaih yietv nyanc hnaangx oix zuqc hopv zanv diuv. O, auv, ih zanc mbuo naaic lungh juangv daaih mbuo nyanc hnaangx oix zuqc hopv zanv diuv, weic zuqc zorqv zanv zorqv diuv an jienv dieh liuz aengx daux gaux. Daux gaux liuz nor oix nyanc hnaangx, ninh nyei nqox nor gorngv, Ih hnoi yie haiz nor, haiz ka'lengc haic. Haiz hnangv yiem gu'nyungc, yiem yie gorx nyei hnyouv gu'nyuoz nor, haiz maiv maaih haaix nyungc, haiz maaih nyungc mv nangc longx. O, yie yaac haiz hnangv naaic. O, maaih haaix nyungc nor tiuv yienc fai? Aa, weic zuqc maaih mv zaaih diuv. Weic zuqc zorqv mv zaaih diuv an pien mingh aengx daux gaux. Haiz daux gaux nor za'gengh nor longx, weic zuqc yiem naaic dongh naaic hnoi ninh mbuo ndortv hopv diuv. Nqa'haav ninh mbuo nor aengx zorqv mv zaaih diuv faaux, haiz hnyouv gu'nyuoz naaic maiv oix. Naaiv deix mienh ninh mbuo ziangh yiem gu'nyuoz laangz, ninh mbuo maaic taanx liuz, ninh mbuo oix maaic taanx nor, ninh mbuo yietc zuqc dorh yietc mungv. Maaih hnoi ninh mbuo mingh taux norm mungv nyei fin-saeng, weic zuqc norm ziouc gorngv waac, weic zuqc yie naaic gaax, yie maaih nyungc maiv bieqc hnyouv yiem naaic. Se gorngv sienx Ziouv Yesu, wuov nyungc nor hopv duqv diuv nyei fai? Ei dauh fin-saeng nor, yiem gu'nyuoz, se gorngv yiem naaic gu'nyuoz mv hopv diuv nor mv duqv. Naaic sienx Ziouv Yesu naaic hopv duqv diuv nyei fai? Mv dauh fin-saeng gorngv, hopv yaac duqv, mv benx haaix nyungc. Weic zuqc mv dauh mienh naaic huangx nqorngv, nqa'haav aengx naaic nzunc. O, wuov nyungc nor fin-saeng nor loc hopv haaix nyungc diuv? Mv dauh fin-saeng nor gorngv, yie nor yie mv hopv. Aa, hnangv naaic, nqa'haav yie sienx Ziouv Yesu, yie hiuv duqv yiem yie gu'nyuoz maaih dauh Ziouv Yesu nor bieqc. Yie nor hopv diuv nor zoux bun, mv dauh mienh zoux bun yie nor, mv haih hopv duqv. Weic zuqc fin-saeng nor hiuv duqv gorngv, aa, fin-saeng naaic maiv hopv diuv nor hnangv naaic. Gorx-youz dorh muoc, yie zipv duqv njoux. Weic zuqc yie zipv duqv njoux, Ziouv Yesu yiem caux yie. Ziouv Yesu oix zoux haaix nyungc gong? Ziouv Yesu oix Baulo mingh taux Lomaa Zingh zunc kuv fienx. Mv baac Baulo mingh zunc kuv fienx, Ziouv nyei Singx Lingh zanc-zanc nor zoux bun Baulo maiv haih ei ganh nyei eix mingh duqv. Nqa'haav nor mbeix mbeix, maaih dauh Maa^se^nduan mienh daaih taux oix zunc kuv fienx. Nqa'haav Baulo mingh taux Maa^se^nduan mingh zunc kuv fienx. Yiem naaic zunc kuv fienx, m'diuh jauv mingh taux Lomaa Zingh. Ih zanc Saadaan zanc-zanc zoux bun Baulo mingh taux Lomaa Zingh, weic zuqc Baulo mingh taux Lomaa, weic zuqc maaih ziex dauh mienh zipv duqv njoux. Mv baac Baulo fin-saeng weic zuqc dangv maiv duqv mingh, weic zuqc maaih ziex nyungc sic nor cuotv. Mv gunv hnangv naaic, mv baac Ziouv Tin-Hungh yiem caux Baulo, weic zuqc nzangv buangh zuqc nziaaux jieqv nqa'haav. Weic zuqc norm nzangv nor mv haih ndortv, mv baac nqa'haav aengx cuotv gu'nyuoz koiv-nzou. Wuov deix baeng-bieiv oix daix nzengc wuov deix zuiz-mienh, mv baac mv deix dauh mienh nor oix njoux Baulo. Liuz gorngv maiv dungx daix, yietc zungv mienh haih ziouh wuom nyei mienh oix zuqc ndeic njiec wuom mingh ziouh wuom. Haaix deix maiv hiuv duqv wuom, maiv hiuv ziouh wuom wuov deix, oix zuqc hlorv jienv kuaaiv ndiangx-benv fai hlorv jienv nzangv-huv. Yietc zungv nor mingh taux cuotv duqv ga'nyiec ndau. Weic zuqc yiem naaic Baulo aengx zunh kuv fienx, nqa'haav mingh taux Lomaa Zingh, mv gunv buangh zuqc haaix nyungc kouv, mv gunv buangh zuqc ziex nyungc aqc, liuz Baulo mingh taux Lomaa. Zien-zien yiem koiv gu'nyuoz maaih domh nziaaux fai maaih nzangv zemh, mv baac weic zuqc maaih Ziouv Tin-Hungh yiem caux. Nqa'haav Baulo mingh taux Lomaa Zingh zunh kuv fienx. Naaiv yietc nyungc yaac duqv fiev jienv yiem Gong-Zoh Sou dongh liuz naaiv zaang naaiv. Mv bun nqoi haaix dauh, mv gunv mbuo haaix dauh maaih sienx fim, sienx kaux Ziouv Yesu, mbuo zipv duqv njoux. Yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz mbuo hiuv duqv Ziouv guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo haih zuov, mbuo benx yietc dauh Ziouv Yesu nyei mienh. Wuov taan yiem norm ndaangc nyei mienh naaic fin-saeng, Yie sienx Ziouv Yesu. Yiem yie nyei hnyouv gu'nyuoz maaih yietc nyungc zoux Ziouv yiem yie gu'nyuoz. Haaix zanc yie oix hopv diuv, m'dauh mienh zanc-zanc maiv bun yie hopv. Zien-zien se gorngv gorx-youz dorh muoc mbuo zipv duqv njoux, maaih norm hnyouv aqv, mbuo nor mv gaengh maaih. Ih zanc nor cuotv, mbuo oix doqc Ging-Sou, oix zunh kuv fienx. Ndaangc wuov, mv zeiz mbuo nor maaih norm hnyouv hnangv naaic, mv baac mbuo nor zipv duqv njoux. Ziouv nyei Singx Lingh dorh mbuo, bun mbuo nor kungx zunh Ziouv nyei kuv fienx. Weic zuqc zunh kuv fienx naaiv, yiem Meiv Guoqv mbuo maaih Ging-Sou horqc, yietc nyungc za'gengh mbuoqc horngh. Yiem naaic ih zanc maaih taux 13 dauh mienh, 13,000 dauh mienh juangc jienv bieqc doqc Ging-Sou. Ih zanc maaih norm horqc dorngh hlo jiex. Yiem norm horqc dorngh doqc Ging-Sou nyei mienh hlo jiex mv norm lungh ndiev. Ih zanc mbuo yietc zungv bun mbuo benx yietc Ziouv Tin-Hungh njien-youh a'hneiv, zien-zien yietc nyungc korv-fiqv. Ih zanc maaih mienh camv, camv dauh fin-saeng yiem Hàn Guoqv fin-saeng maiv gaengh koi hnyouv norm muangx. Ih hnoi yietc zungv sienx Ziouv Yesu nyei mienh yiem Hàn Guoqv, ninh mbuo kungx gorngv ninh mbuo se zuiz-mienh. Weic zuqc ninh mbuo nor gorngv ninh mbuo zuiz-mienh, weic zuqc Ziouv Yesu ding daic yiem ziepc nzaangc jaax, zoux bun naaic ninh mbuo maiv maaih haaix nyungc eix leiz. Se mv baac Ziouv Tin-Hungh zoux gong. Mbuo zunh kuv fienx, Ziouv Tin-Hungh nor dorh mbuo jiex naaiv deix gong. Yie yaac mv gaengh hiuv duqv gorngv yie haih benx duqv zunh kuv fienx nyei mienh. Yie maiv gaengh hnamv taux yie nor benx fin-saeng. Mv baac ziangh hoc jiex yie zunh Ziouv nyei kuv fienx, yie hiuv duqv gorngv zien-zien yie njien-youh orn-lorqc. Maaih camv domh fin-saeng fai domh jien, ninh mbuo nor zipv duqv Ziouv guangc zuiz. Yie mangc buatc taux Ziouv Tin-Hungh tengx bun zoux yie bun yie nyei maengc. Yie nor maiv haih gorngv duqv nzengc laengz zingh Ziouv nyei waac. Ih zanc yie yaac hnyangx-jeiv gox aqv, m'biei yaac baeqc nzengc. Mv baac Ziouv koi jauv, yie nor zunh kuv fienx, yie nor mv haih gorngv duqv nzengc laengz zingh Ziouv nyei waac. Hnamv nyei gorx-youz, yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, yiem mbuo zipv duqv Ziouv Yesu guangc mbuo nyei zuiz jiex Yesu nyei Ziouv Yesu nyei nziaamv. Mv gunv gorngv mbuo zoux haaix nyungc, mv baac weic zuqc Ziouv Yesu tiuv mbuo, daic div mbuo yiem wuov ziepc nzaangc jaax, weic zuqc mbuo zipv duqv Ziouv Yesu guangc mbuo nyei zuiz. Yiem gorx-youz dorc muoc mbuo zipv naaiv nyungc, naaiv se zien. Maiv gunv meih mbuo nyei m'zing mangc maiv buatc, mv baac meih mbuo nyei hnyouv maaih Singx Lingh dorh meih mbuo hungx mingh Ziouv wuov bung. Weic zuqc gorx-youz dorc muoc mbuo nyei biauv yaac maaih mienh camv zipv duqv njoux sienx zien-zien nor hnangv naaic. Yie yaac zipv duqv njoux daaih taux ih zanc yaac 60 hnyangx jiex aqv. 60 hnyangx jiex daaih yie haiz hnangv yietc i ziex hnoi hnangv. Yie haiz hnangv dauh nor aapv ninh mbuo hnyangx-jeiv faaux yie fai? Mv zeiz, maiv zuqc buangh zuqc kouv, weic zuqc yie zunh kuv fienx yietc dauh yietc dauh mienh zipv duqv njoux, weic zuqc ninh mbuo zipv duqv njien-youh orn-lorqc. Maaih naaiv nyungc sic wuov nyungc sic cuotv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh hnamv yie, zoux bun yie naaiv deix gong, zien-zien nor yie nor laengz zingh Ziouv. Gorx-youz dorc muoc, meih mbuo nor hnamv longx nyei mangc gaax. Ziouv Yesu ndaangc wuov mbuo mv gaengh maaih. Ih zanc bieqc taux mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz dorh mbuo, zien-zien mbuo benx yietc caux Ziouv Yesu. Ziouv Tin-Hungh nor ziouc longc mbuo zoux gong jiex mbuo. Ziouv zoux gong jiex mbuo, bun mbuo benx yietc dauh baeng, longx nyei baeng. Mv gunv gorngv mbuo ziemx bieqc haaix nyungc kouv wuov baac, maiv dungx gamh nziex, maiv dungx nzauh, weic zuqc mbuo zuqc longx-longx nyei daux gaux caux Ziouv jiex gorx-youz dorc muoc. Ziouv Tin-Hungh oix zoux zunh kuv fienx bun meih mbuo. Yie sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh nor zoux gong za'gengh mbuoqc horngh. Ih zanc yiem mbuo jiu-baang maaih deix faix hnangv, mv baac mbuo zoux zunh kuv fienx cuotv lungh ndiev. Ziouv ziouc ceix en bun mbuo, bun mienh camv zipv duqv njoux. Weic zuqc naaiv deix ziangh hoc jiex, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc mv baac Ziouv nor tengx. Weic zuqc yangh jauv mingh Ziouv Tin-Hungh yaac tengx jienv mbuo, mv gunv buangh zuqc kouv. Yie sienx gorngv naaiv bieqc diuh jauv duqv fuqv njoux orn-lorqc. Ziouv Tin-Hungh njoux mbuo. Ziouv Yesu ding daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax, bun mbuo yietc zungv nor laengz zingh, yietc zungv laengz zingh nyei waac bun Ziouv. Tov laengz zingh.